promoter final no lam sogo. BJP CPM yang kare ti promoter final no lam sogo. Ti promoter ambassador block committee ni saitok mungbai. Krak salni sanja jorawo juda bodolya kare ti promoter wa hapmani panda kaisa khaijaka. Kisa koklamni bisingtei o panda khaijakmani bisingtei no joining program khaijago honoi saimanjaka kokmani bisingtei. Panda wo manjaka ambassador block committee ni president Kuchara Iriang tei block secretary Pradip Riang soni logewo tei bekabangma jung brongno khabai kubai lam soka tini o joining program o pai manjak phaika tini 47 ambassador block committee ni president brom ganang Kuchara Iriang tai 47 ambassador ni block secretary Pradip Riang tai oro kabang machini TWF YTF ti promothani manjak phaika jung puilan oro kisa meeting khlai laika sini meeting uddesho omono je o dugang parawo brongni belai keno lama rongni difficulties ongtongo suling rokroi tei tui nungjak nai rokroi oro school kaisa tongo oro properly tuirok manthokya amni bagai jung tini oro resolution suika je tuini khetre engkai jung DWS aro chung submit khainai tei lama abo yang state burinai tei ADC phasing burinai jung asa khlayo state phasing ongya phano jung ADC hoite brongno lama je suling abo maintenance tai new construction brick suling tongo abrok jung jai kei tini proposal naka abrok ang SA Dolai Journal chairman ni engai ang executive engineer PWD no submit khainai abo recently estimate khainani ungnai ba estimate khaijang nai tei yang state digibo jung jehetu mo blog hangkai Salema RD blog andaro o blogo bo video bai to concern kayai je brong ne kimnani lama ni je sepsap krei tai pinung jak nai krei marok chung DWS tai blog tai yang ADC phasing joto digin chung kok salai o problem no solution kaini chung tai to go ba nayo tai o elaka ni bororok bo brong ni dimana bono chung otto bosor oro practice chung mani je sepsap krei himnani tai yang thangnani okuri rono asa bisas khayo norono chung solution khairi manai nino BJP yakare atro poribar chung bai jugdan kaika brongno chung khabai kubai lam sogo chang tai chung bunayo brongni o sepsa subida khainani bagai jam mansa brongni logi chung songnai Yang kare ti promoter final no lam sogo. Bureau Report I News.